أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الأبد ودهر الدهر رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه وقال بعضهم. Pernah berkata sebagian daripada ulama, an-namimatu bermula adu domba, mabniyatun 'alal kizbi wal hasadi wan nifaq. Itu dasarnya jadi timbul sifat adu domba itu didasari satu oleh suka berdusta, yang kedua didasari oleh hasad, kagak nyaman lalu melihat orang dapat nikmat, wan nifaqi dan didasari oleh sifat ketujuh, membulak-balikakan fakta nang di luar kada cocok lawan di dalam munafik. Jadi orang memang suka berdusta itu bisa mudah timbul darinya sifat adu domba. Yang kedua, kalau orang sudah hasad itu biasanya timbul adu domba, dan sukanya itu lain di dalam lain di luar, itu biasanya timbul sifat adu domba. Ringkas kata, adu domba ini maulah orang bakalahi, maulah orang behual. Wahia bermula ma'adu domba azafid dhulli, itu timbangan kehinaan. Orang yang bakal hina ialah orang menang takana penyakit adu domba, kada dimuliakan oleh Allah, malah dihinakan oleh Allah. Apa sebab? Karena ketujuh maulah orang tumbur. Ada ini kayak apa cara ketujuh maulah orang damai, senang dan bahagia. Kadada ketujuh maulah orang bakalahi, apalagi sampai bubunuhan. Waqala ba'duhum, lain lagi pernah berkata ulama juga, law sahha ma naqalahu an-namu ilaika lakana huwa al-mujtari'u bisyatmi alayka wal manqulu anhu awla bihilmika li'annahu lam yuqabilka bisyatmika. Seandainya boleh dan benar apa yang disampaikan oleh orang yang ma'adu domba kepada engkau, niscaya yang harus disumpati berdahulu adalah 6
bahadapan lawan kita, menyambat, menyampaikan. Wal manqulu anhu aula bihilmi, sedangkan orang yang pertama yang mengucapkan itu patut dimaafkan, li'annahu lam yuqabilka bisyatmik, karena orang yang pertama itu kada langsung berhadapan menyambati ikam nang tukang adu domba ini, nang berhadapan langsung menyambati ikam. Amun hendak menampar baik tampar nang berhadapan ini. Ada nang pertama tadi masih model kayak ba'adab dua lagi nya. Kenapa? Kada langsung kah? Artinya jaka kada nang orang ketiga ini ketahu kisah kita. Jaka kada orang ketiga ini kada tahu kabar kita. Justru ada orang ketiga ini nang tahu kabar kita, tahu kisah. Jaka anak menutup itu ini dulu. Daripada nang pertama itu kada langsung menyampaikan hinaannya kepada kita. Artinya saking jahatnya tuh adu domba. Jaka hendak pukulan nang adu domba ini dulu pukuli, hanya nang menyambati pertama itu jaka istilah pukulan, saking jahatnya adu domba. Wa 'alal jumlati, maka kesimpulan dari pembicaraan adu domba, fasyarrun namam 'azimun, bahaya dan dosanya orang ma'adu domba itu luar biasa. Yang bagi ayu tawakko, sepatutnya untuk dijauhi, dipelihara akan diri dari tegawi ma'adu domba. Qala Hammad bin Salmah, telah berkisah Hammad bin Salmah, ba'arajulun abdan, menjual seorang laki-laki akan seorang budak. Wa qala lil mushtari, dan inya jujur berkata lawan nang manukari, ma fihi aibun illan namimah, tidak ada kekurangan sedikit pun budak ini, cuma yaitu sifat suka ma'adu domba. Qala, lalu jarnang menukar, qad rabitu ayuha, kada masalah juga. Yang penting rajin, yang penting bisa beberasih, yang penting bisa begawi. Bastarahu, ditukari oleh nang menukar akan budak itu tadi. Pamakasal bulan ayyaman, lalu menetaplah si budak itu tadi di rumah nang menukari ayyaman, beberapa hari. Summa qala, hingga pada suatu hari, qala li zaujati maulah, inya lalu aktif adu dombanya, bepender lawan bini petuanan. Inna sayyidi, bahwasanya laki pian la yuhibbuki, kayaknya kada mencintai pang lawan pian. Belum tahu karena sidin mencak ada berkesah-kesah lawan ulun. Wa huwa yuridu an yatasarra alaiki, kayaknya sidin itu hendak maulah pian ini budak, bukan istri lagi. Artinya dikalahkan. Perhudil Musa. Nah cuma kalau pian hendak disayangi laki pian dan cinta laki pian itu masih ada, coba ambil oleh pian al-Musa, pisau cukur, wahliqi min sya'ri qafah wa inda naumihi sya'aratin, dan cukurakan rambut diburit tundun sidin ketika sidin udah guring, beberapa rambut, hatta asharahu alaiha. Nah supaya kena ulun menyihir
menggugunai rambut itu tadi, fayuhibbuki. Lalu inya laki pian tadi kena pasti jatuh cinta lawan pian karena lagi menghinakan pian. Ujar nang bini pinanya dasar kaitu jua peng anu kada tapi meherannya aku lagi juga kebetulannya nih nyekan di rumah situ budak tadi tahu situasi dan kondisi. Summa qala lizauj, nah lalu bapendar pulang si budaknya lawan petuanannya lawan laki nih. Inna mra'atak ittakhadat khalilan. Bini pian kayaknya imbah pian kada tapi meherani lagi tadi ada bisi selingkuhan pinanya. Ada bisi kekasih nih nang lain dari pian. Wa turidu an taqtulaka, dan kayaknya ada rencana bini pian hendak membunuh pian. Fatanawam lah, coba pian pura-pura guring. Intai bini pian tanah. Hatta ta'rifa dzalik, karena pian melihat buktinya. Mun bepandar wah ini ulun kadawani pang menuduh, tapi lihati buktinya aja kena. Fatanawam lah, pura-pura guringai. Siapa? Si laki tadi. Faja'atil mar'atu bil Musa, hendak guring nang bini di tangan membawa lading. Melihat laki ini guring sudah timbul dah penilaian jahat. Fabanna, lalu 75% memutuskan si laki tadi annaha turidu qatlahu. Ini berarti jar laki bujur nek anak membunuh hendak. Faqama ilaiha, peparak sampai bangun si laki. Faqatalaha, bunuhnya berdulu si bini tadi. Faja'ahul mar'ati, nah ada bubuhan nang bini tadi, bubuhan orang bedahi juga. Marah datang. Faqataluz zaujah, kerubutinya, bunuhnya juga nang laki, mati dua laki bini. Dan sambungannya wa waqa'al qitalu bainal qabilatain, akhirnya terjadi perang antara kubu nang laki lawan kubu nang bini. Kisah aja nang mulah bakal lahir. Wa nasallallahu husnat taufiq, mudahan kita dijagakan oleh Allah Ta'ala daripada tamakan berita kada-kada. Nang bagusnya jangan menggaduhi hal ehwal orang. Kita kada tahu kisah nang bujurnya, dan jangan langsung menyangka busiah luput busiah, ya kan? Membujur kada boleh juga menyangka. Bapak juga menyangka orang baik dosa besar sangkaan, ya kan? Kalau pina luput benar, sekalinya orang menguyak durian, nah, ya Allah, dikira tadi asa iya sudah kisah nangaran dadangaran. Tuhani juga lawan dua laki bini tegang juga di sebelah kamar nih. Mimpi papan dua anak diapai oleh lakinya nih. Nang laki ini juga lawan nang bini pengantin hanyar. Bukaan bangnya ya. Bagus kalau kalimat itu dasar bujur kan. Jadi jangan tuh nah pindah hendak mulai sudah. Begamat membuka jas inggih. Nah, jenang laki nek. Dikempang sedikit ya. Ya Allah.
kan bahasa model kemana arah tuh. Jadi mintuha di sebelah nih, pindah hendak bener sudah mulai jangan mintuha. Berdarah jangan bini, berdarah jangan bini. Tapi pindah balatan sudah jangan laki pulang juga nih. Kucika kantong jangan bini pulang. Jadi bahasa ini kan bahasa lain. Kucika kantong ya Allah. Gitu kan. Nang laki lawan nang bini mintuhan nang higa uma yakin mana sudah nenek. Perang sambil. Kayak apa? Yang enggak jawaban benar sekalinya ya. Maka dah tuntung keluar nang minantu nang uma keluar juga sekalinya tuh dendam di muhara lawang langsung bersiwara dan hendak juga kamajar sanggit nang uma bongol ya hanyar nang malam pertama bongol mana nyawa neneknya apa aja apa jinyawa kedai ya ayo ulun menawari durian ininya sebelah kamar mintu nang bikin der mau bilak durian itu kan betikin lah dikira nang mintu tadi betikinan sudah jadi jangan benar jangan langsung dulu menuduh iya sako jangan baik beranai sebelum kasar man ra'a minkum munkaran man ra'a bukan man wanna man ra'a melihat bujur atau ada saksi minta hanya ada keputusan ini salah ini benar ini wanna aja hanya maka bujur juga jarminan tuh pian hendak jo amat yang bujur juga nawari durian nah jadi jenang bini kucikakan pangnya bujur juga menyuruh laki mengucikakan durian nih maka langsung ngomong nyamannya bujur Allah saya pemedahkan salah cuma nanti higa nih kadang melihat lalu tersesalah sangka yang jangan langsung jangan apalagi nang kisah nang orang bungo tadi bang bertiga ubuhan pondok pesantren merabutakan anak pembakal abungas pembakalnya si anaknya itu bungas juga ngunjung di rumah berharap nih ada sekong yang dipilih oleh pembakal ya ngelang aja orang bergerak usna wa tarik ya juhud ini maksudnya intalah usna wa tarik ya juhud maksudnya pelampung bergeraknya bertiga anak mempengaruhi lawan tuan rumahnya bahwa bapadah bisa bahasa Arab usna wa tarik ya. Jadi jangan sikong yang gancang-gancang wawah nah karena menggancang wawah lawas dulu strek iwak nih lalu nang kawan dihiga betapun iwak apa tuh jar laisa kamitslihi syai' lais nih nang kena laisa kamitslihi tadi mana jadi jarang tuan rumah membini oh abahnya tuh orang bertiga tuh bisa bahasa Arab dan akun lapian anak kita kawinakan lawan di antara mereka karena jebakan hari-hari lewat ya Allah di muka rumah bebinian tetapi kopiah putih baju tulak bulanga gondol bang nangka ini juga nanti nanya bandanya ketahu bata
pikiran menanu kitab teh gampangan salah sangka. Kadang awal kita hati-hati dulu kalau menilai orang baik kurang lebih tersalah. Ini menilai orang jelek nena gini bahaya yang terkawin. Wah ada gampangan dikira tuan guru menuntut ilmu panghari-hari. Pas malam pertama Allah subuh suruh hai sembahyang subuh jadi imam 4 rakaat. Bunyi membawa kitab kata udah tahun ini kan apa jadi subuh 4 ada kitabnya ada nandika kayak duanya jadi lalu betapa enak kayak kabar runtuh gunung lah bahayana di kusasai yang laki malam tadi gunung hancur pecah dah bujang jangan ada pecah bujang ampihan lagi kada tuan guru mengaku tuan guru betapa berkopiah putih berbagi tulak bulana asabonotan kayaknya no mak bener ya datang kita jangan melihat orang itu secara johir jangan bisa lawan jangan menaguk berita. Apalagi kan ada orang yang memang sengaja hendak mengadu domba. Bisalah 117 penyakit muntung yang 17 umai banyaknya. Jadi dasar bagus beranai pada berpanggil. Minyak ada penting baik beranai. 17 penyakit. Amun apa sariawan aja kada apa-apa. Atau belatuk atau bangkok tegak lawang yang bibir ada masalah inilah berdusta adu domba gibah macam-macam sampai 17. Nah nomor 17 kalamul lisanain yaitu berkata-kata 2 muntung artinya 2 buting muntung kasito bila kasito toh 4 sito bila asini 4 sini jakab bahasa kasar mencari keuntungan pribadi. Jadi 4 ke situ 4 situ memuji-muji lawan itu 4 ke sini ya pulang padahal orang ini belainan berdua nih tapi cari keuntungan di antara dua nih ini ke situ dipuji-pujinya ke sini dipuji-pujinya semuanya itu untuk kepentingan pribadi. Modelnya toh kayak kesini membela ini kesini membela ini padahal ini akan mengacak keuntungan dari dua belah pihak. Kalam lisanain alladhi yataraddadu bainal muta'abiyin. Artinya kata-kata dari 2 buting muntung yaitu nang bulang bulik di antara 2 orang nang bermusuh. Wa yukallimu kullu wahidin minhuma bikalamin dan dipandarinya tiap-tiap dari 2 musuh tadi dengan kata-kata yuwafiquhu nang akor terus inya kesini akor cari keuntungan. Wa qallama yakhlu anhu man yushahidu muta'adinin wa dhalika ainun nifaq. Dan itulah yang disebut dengan munafik juga. Iya kan? Dan orang yang bakalahi biasanya dari 2 belah pihak itu biasanya pasti ada yang mengambil keuntungan. Supaya jangan disalahkan dari Pak, ke situ dikawaninya, ke sini dikawaninya. Pokoknya ini indah, rugi, cari keuntungan. Hanlah ada juga manusia kayak itu. Orang ini bakal lagi, orang didamaikan, malah dicarinya keuntungan di 2 belah pihak. Ini disakitinya, ini disakitinya, ini mengira ini dibela, sekalinya kada, ini mengira ini dibela, sekalinya kada, kacaknya baru 2 tadi Pak, muntung 2 buting.
Allah. Wa qala Ammar bin Yasar qala Rasulullah man kana lahu wajhani fid dunya kana lahu lisanani min narin yaumal qiyamah. Barang siapa di dunia ini dua buting muha, maka di akhirat kena diulahkan Tuhan dari api dua buting muntong nang menyiksa dirinya. Dua muka dua jurang sebuting topeng ya Allah, anak muka tiga nukar topeng sebuting pulang jadi dua topeng ini jadi tiga namanya. Jadi kada asli kada jujur kada ya sama orang munafik tuh mbah umpat orang beriman kayak umpat orang beriman. Wa idza khalau ila sayatinihim qalu inna ma'akum dinya bila umpat rubuhannya unda mau loloja ke situ unda umpat nyawa inang bubuhan tim-tim suksesnya dan beluncat-luncat orang jadi tim sukses tuh tugul-tugul ya Allah ini kata sini ambil sini ambil sini ambil sini ambil orang balahi sugih iya kan kan tim sukses tuh tugasnya menyampaikan visi misi gitu lah bahwa calonku ini begini masing-masing menyampaikan ujar orang ini visi lawan misi. Padahal mang tuha-tuha di kampung tuh apa aja sih visi misi tuhok juga deh sakulah aja sih nggak tahu juga artinya visi itu napa mempisit tahu misi itu napa mun maisi tahu han jadi bagus juga anu menyampaikan lawan orang tua tuh anu jangan nang pina bahasa aras kena kalau pina orang tua ini kada paham pian ini bahaya spektakuler kengong kuitan begaduhan itik aja di kampung spektakuler best of the best asa kalutok ke Jepang liwat di kampung sini Jesiden ada the best of the best itu sesalah paham Jesiden nang wajar-wajar itu tuh pendar kayak muhutbah tuh juga bahasa nang mudah dipaham aja nang hadir nih dahanu tuha-tuha jadi sudah muslim sakit kepala bulik kenapa bingung ini spekulasi motivasi ilusi apa mengapa menurut aku nika kama sigit izin paling kada ada ilmu nang kubawa bulik nih ini kada ilusi spekulasi motivasi apa aja sih bingung aku betakun non umahnya samat ya kada tamat SD nang bini kada sekolah juga kasihan nang laki kada sekolah juga jadi jenang bini spekulasi itu kalau spekulasi benar nang bini yang juga bergaya ya Allah insya Allah organisasi negara kita aja jadi tim sukses ya Allah cuma tunggu-tunggu nih kata sini umpat pulang juga ini umpat juga pulang sini umpat juga pulang umpat terus jangan bahasa sambatan untuk Allah ada aturannya Allah visi misi aja nang disampaikan bila pian menyucok ulun cocok jua pian misi ujung jua sama kayak sakit mama bunyi menyucok bang bila pian mempercayai ulun insyaallah ujar nang tim suksesnya anu ini akan ini akan ini akan ini ya kan terserah Allah Ta'ala lagi ya Allah nama-nama jadi ya Allah yang penting dulu prosedur jurang wahini tahulah prosedur aturan main aturan main tuh main duit ke guru jangan tuha-tuhaan nggak tapi paham yuk kasih
Ayah pemilihan RT ya Allah. Tuntung dapat hasil bahwa RT-nya utuh jambul nih. Nah rapat lawan masyarakat apa yuk nang digawi selama aku jadi RT ini nah takon masyarakat mulai dari nang penting batu nang sunat itu aja nang mubah lalu rapat jadi jer masyarakat got kita ini bau benar pokoknya berapa ekong sudah nang rabah siup nih. Oh itu sebutnya. Nah, nang kedua nang apa? Oh si RT ini nih, ngakun ini. Lampu adab berapa ekong sudah nang beranjahan di tikungan di situ nah. Pokoknya kada melihat dikira tarosnya jalanan kata sumur. Kadep tadi bang kadep. Aduh sudah. Lalu digawi tunggal gamatan nang pertama ini, nang kedua ini, itu tugas jadi RT misalnya. Apa nang digawi? Rapatakan dulu lawan masyarakat. Banyak tugas dah. Iya kan udah gampang tuh sebutin dua butingnya hanya belum lagi jalanan, belum lagi kena tempat peribadatan. Ya Allah. Nah. Langgar di kampung situ gendang lawannya menyeraput sarang kabibitak nih lawan kabibitaknya nya kada bakabe jadi racat kabibitak dalam langgar gotong royong jar RT kita memberasihi kita cat langgar kita nih kita ubah warnanya duitnya kayak PRT jar kita pupuan Anda berdahulu jar RT berapa pian 5.000 nang lain 5.000 agar bapak sekadar mampu ya kada pasti nang jumlah banyak ini RT diisi 10 bari 5.000 separuh dah situ gonol pahala situ ada nang 1 miliar bari 5.000 juga siapa ya to gonol RT tadi pahalanya kumpul tukar cat siapa nang bisa mencat ya digunakan kada bisa mau kawan becet. Nah, rapat terus rapat ya Allah apa karena berjalan sini nomor tak jalan apa nang kurang itu pan jalan di kampung ini lagi rumput kena bahamburan di muka rumah orang nih tabasi lalu diperintahkan kepada masing-masing warga nang berisi halaman apabila rumput keluar pagar tarik ke dalam pagar tabasi nah barasih kampung kada gampangan ya Allah rame inya RT itu sambatannya aja sebenarnya kada BRT aja menyerukun dan gotong royongnya kuat terwujud nangaran barasih cuma yang ngaran salah bujur juga harus ada imam ngaran sembahyang berjamaah pang ya Allah ya sekampung pang ya Allah ada imam nang harus diikut ya Allah jersilin tapi hasil daripada musyawarah hamdim apa ya Allah anak jadi gubernur jadi RT nya belum bujur RT itu kan rukun tetangga nah artinya bertetangga nih bagus gitu. Cuma kegiatan Islam, Mi'raj, Maulid, kumpul pulang warga, di mana ngumpulin aja, di mana hendak di atas atap, di mana rapatnya kada masalah, yang penting ngau kumpulan, dilanggar di mana. Yuk kita apa bulan Maulid nih, apa bulan Mi'raj nih kita mengadakan kah kada kah? Mengadakan dong yang kampung, bagaimana caranya? Kita aja, pakai. Urangnya 200 kakak kepala apa kajong nih ya nah kita bermaulid ada kalau ahli syairnya ada macerawi ada dah emang kampung itu aja nyembelih umpamanya kambing 2 ekong 200 itu cukup kambing tuh dia tenang nyaman ya dilihatkan nyaman nyatain di masak nah rame kayak itu ya Allah
lalu beberkat. Amunnya di kampung itu kadada karukunan dan kebersamaan, ya masuk maka kayak ini nah. Ini namimah, gibah, dua muntung, nang kesini lain, masukannya. Kenapa? Karena ada karukunan dan kebersamaan. Bawa kumpulan, apa yuk lagi masalah nih di kampung kita nih, tuh pohon pinah anak rabah, yuk kita pikirkan. Sudah pun pikirkan ya tuan rumah, kita tabang aja, iya oke, mau atau kita juhut, kalau sudah juhut tabang aja, buahnya banyak, buahnya jual aja tuan rumah ada bangan ale, oke dagoy tabang, kayak pecara menabang, cari nang ahlinya, seorang mikirkan nih kayak apa supaya jangan rabah ke rumah, berpikirnya aja sehari. Pohon ini syutingannya nanti pikirkan seharian, ya Allah mbah datang nang ahlinya, ya Allah mbah pasang tali tabangnya mulai atas bujur juga mulai bawah gono emangnya mulai atas kakak itulah ya apa sudah tahu nyetai. Nah jadi RT kayak itu bertaan rame, RW kayak itu bertaan rame. Di atas RW apa lurah lah, camat lah dulu, lurah lah, nah lurah camat habis semenyaan. Nah barang siapa yang semenyaan berniat baik, berkehendak baik, Allah akan menolong. Itu aja. Siapa aja yang hendak berbuat baik dan malah ingin membahagiakan, menyenangkan orang lain, wallahu fi aunil 'abdi ma damal 'abdu fi auni akhihi. Nah justru karena kebersamaan kurang, gotong royong kurang, maka akhirnya masuk nang kada-kada. Nah, apalagi di kampung situ sepakat, nah, bila ada orang nang pina cagar maulah kita bakalahi, kita usir dari kampung, artinya jangan diterima. Nah ya Allah, tapi sepakat. Gara-gara kada sepakat niam sikong menerima, sikong kada lo camoh mensepakat bertaan rani gitu. Wa qala Abu Hurairah ialah sahabatnya Rasulullah pernah berkata, bila teranjah mobil ke kucing Fatihah lawan Abu Hurairah, beturanjah pulang gagang ngerbetah lagi itu dua buting dah syariat Fatihah lama ila ruhi Abi Hurairah atau Al-Fatihah li Abi Hurairah Fatihah kan insyaallah pak Abu Hurairah nama ngurus kucing nih. Ini modelnya ketulahan kita nih bila melanggar apa kucing nih melanggar kada jua bang pasti seberatan waktu talanggar. Kada ada pengambil istilah kucing maju barang diajar, kada ada cuma talanggar. Kucing-kucing lah wajar-wajar Jepang menyebarang kesian, kada betengok kanan betengok kiri. Amun manusia nih pang keluarga nyis jarang. Jadi kita pintar kucing sekolah. Kucing umainya buka sudah kada kabatisan. Batisnya nang ampat itu digunakannya ke ampatnya. Melacung kucing. Jangan kucing usian. Undangan lajunya unting aja kucing. Jangan boleh lihat. Dan itu pang jauh sudah anak keluarga cekus dagoy. Makanan diranjah ini mencelengi. Kada boleh lihat kajar ya Allah. Seorang keluarga diranjah kada boleh lihat saja. Jadi jangan nang meranjat nyawa mulai nang kada boleh lihat. Jangannya di muka gang tuh begana dulu jingok dulu nah ada orang lewat ada apa amun musuh beca aja kok kurang lebih kalau pina setum nih musuh ada bernyawa lagi jangan manusianya kendaraannya banyak. Lampu merah jangan diranjah pecah ya tak? Iyalah mbah tang peranjah kucing patak pecakan Fatihah tahlil satu mat. Ujar Abu Hurairah radhiyallahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
تجدون من شر عباد الله يوم القيامة والوجهين الذي يأتي هؤلاء بحديثين وهؤلاء بحديثين. Kau akan dapatkan karena manusia paling jahat hari kiamat, yaitu orang yang bermuka dua, datang ke sini umpat pandir sini, datang ke sini dihadisin umpat pandir sini. Ini supaya nyaman dari bang bebas, kada hakun sakit hidupnya, kada hakun menerima sakit, hendak nyaman harus tuh bang. وفي لفظ آخر الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. Di lain riwayat maksudnya orang yang bermuka dua, yaitu datang ke sini satu muka, ke sini pulang muka yang sebutingnya, yaitu mencari keuntungan. Waqala Abu Hurairah la yanbaghi lidzil wajhain an yakuna aminan 'inda Allah. Kata patut bagi orang yang bermuka dua menjadi orang yang dipercaya di hadrah Allah. Kada kawa karena inya sendiri kada debisi pendirian, kada kawa jadi pemimpin, kada kawa jadi orang yang dipercaya. Apalagi masalah agama, masalah dunia aja kada kawa dipercaya, apalagi masalah agama. Wa qala Malik bin Dinar, qara'tu fit Taurat batalatil amanatu. Aku pernah membaca di dalam kitab Taurat. Batalatil amanatu, telah hilang amanah. Warrajulu ma'a sahibih bisyafatain mukhtalifatain. Dan seseorang beserta kawannya sendiri untuk selamat harus bermuka dua. Yahlikullah yaumal qiyamah kulla syafatain mukhtalifatain. Allah akan azab orang yang bermuka dua pada hari kiamat. Batalatil amanah, telah hilang tugas dan kewajiban yang harus dilaksanakan dalam sebuah pangkat dan kedudukan. Yang ada hanya meminta hak tanpa melaksanakan tugas. Dan seseorang kalau ingin selamat, dia harus pura-pura kesini baik, kesini harus baik. Kalau kada, maka akan dilempar, ditendang, disisihkan oleh orang. Batalatil amanah. Jadi pejabat atau apapun yang banyak ujar adalah melaksanakan tugas kurang, meminta hak banyak. Dan kalau ingin selamat dalam masa jabatan harus pintar-pintar. Jadi kesini bagus, kesini bagus. Jadi bagus terus. Bagus terus. وقال صلى الله عليه وسلم أبغض خليقة الله إلى الله يوم القيامة الكذابون والمستكبرون والذين يكثرون البغضاء لإخوانهم في صدورهم. Paling dibenci Allah ialah orang yang pendusta, yang sombong, yang sebenarnya membenci orang lain di dalam hati mereka. Faiza laquhum tamallaku lahum, bila berdapat sepertinya mencintai dan menyayangi. Walladzina idza du'a ila Allah wa rasulih kanu batta'a, dan apabila dibawai beribadat pengolernya luar biasa. Wa idza du'a ila syaitan wa amrih kanu sira'a, tapi bila dibawai kepada dosa palajunya maihakan. Pendusta sombong, di dalam hati sebenarnya kadedan yang diketujui,
Yang ada hanya diri sendiri yang dicintai. Mencari kenyamanan diri sendiri. Bila berdapat kurang, pura-pura bagus dan pura-pura cinta. Bila dibawai kepada masalah ilmu dan ibadat, pengoler. Tapi bila dibawai berjejalanan dan berramian, pendahulunya ia yang menyetujui. Wa qala Ibnu Mas'ud la yakunanna ahadukum imma'atan. Qalu wa mal imma'ah? Qala alladhi yajri ma'a kulli rih. Wattafaqu ala anna mulaqatal isnain biwajhaini nifaqun walin nifaq alamatun katsirah wa hadhihi min jumlatiha. Ibnu Mas'ud sahabat Nabi pernah berkata, janganlah kamu jadi imma'ah. Apa itu imma'ah ya Ibnu Mas'ud? Yaitu orang yang menggiring angin. Nah iya, yang menggiring angin. Sini bagus, yang penting seorang dapat keuntungan. Ittifaq semua ulama bahwasanya orang yang bermuka dua nifaq itu munafik. Dan munafik memang alamatnya banyak, dan salah satu daripada tanda munafik bermuka dua. Allahan jadi mudah-mudahan selamatan. Iyalah, jadi RT, jadi RW, jadi lurah, jadi camat sampai ke atas pejabat-pejabat Allah Subhanahu wa taala ini, mereka melaksanakan amanat dan mereka secara organisasi kenegaraan kebersamaan saling bantu membantu memikirkan orang. Artinya melaksanakan tugas. Ya amanat tuh banyak menggawi tugas pada meminta hak. Itu aja sudah. Ya kalau bahkan bila kada dibari hak kada apa jua. Oh ini nenek yang adil jurang ke amanat yang dilaksanakan. Waqad ruya anna rajulan min ashabi Rasulillah mata falam yusalli alaihi Hudzaifah. Ada diriwayatkan seorang laki-laki meninggal di zamannya Rasulullah, dan itu sahabatnya Rasul yang meninggal, namun Hudzaifah kada umpat menyembahyangkan. Faqala lahu Umar, ujarnya Sayyidina Umar bertanya kepada Hudzaifah, ayamutu rajulun min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa lam tusalli alaihi. Bukankah mati seorang dari sahabat Rasul, kenapa pian kada umpat menyembahyangkan? Maqala ya amiral mu'minin innahu minhum. Wahai amiral mu'minin, ujar Rasulullah, nang mati itu munafik. Karena Hudzaifah ini sahibu sirri Rasulullah. Ini pemegang rahasia orang munafik. Jadi orang munafik semua itu tahu Hudzaifah. Dan yang memberitahu Rasulullah. Nah ketika mati seseorang, sahabatnya Nabi juga. Nah Hudzaifah kadumpat menyembayangkan, dihual oleh Sayyidina Umar. Bukan dihual tuh marah, enggak betapun aja. Kenapa jadi kadumpat menyembayangkan, ada apa garing enggak apakah? Nah innahu minhum. Neng itu orang munafik. Kada bujur. Faqala nasyattuka Allah ana minhu amla. Kalau itu je Sayyidina Umar, karena aku percaya pemegang rahasia tentang mana munafik mana kada, aku tanya sama engkau. Aku ni pang munafik kada? Sayyidina Umar. Qala Allahumma la. Kada, pian kada termasuk yang disambat oleh Rasulullah munafik. Wala u'minu minha ahadan ba'daka. Tetapi imbah pian ini ulun kada kawat tahu. Kada ada jaminan orang untuk lepas daripada munafik. Orang munafik orang yang mencari keuntungan diri sendiri. Orang munafik orang yang kada hendak sakit hidup. Orang yang kada hendak sakit hidup pasti memilih nyaman. Orang yang memilih nyaman kada hendak sakit. Apabila nyaman itu hilang dari hidupnya, maka inya sedih. Nah supaya jangan hilang nyaman, walaupun dusta inya lakukan. Ya kada hendak terpisah nyaman, kada hendak sakit. Jadi berdustakah lagi? Nah ya kelak sifat munafik lalu timbul aja lagi.
Sama orang ini tadi kada hendak sakit, jadi kesini nyaman, kesini pandir bagus. Napaknya ada hendak sakit, karena bilanya kesini bagus, kesini kada bagus, berarti karena dimusuhin yang ini nek, karena umpat yang ini pang. Inya kada hendak, inya kesini nyaman, supaya napa? Itu tadi pang, ada keuntungan yang dicarinya, keuntungan pribadi. Apa keuntungan itu? Nyaman, dan nyaman itu dicintainya, inya kada hendak sakit, maka cara itu pun dilakukannya. Cara itu pun dilakukannya supaya dipadakan orang bagus terus. Bermuka dua, dua muka, kanan lawan kiri. Fa in qulta bimadza yasirur rajul dalisanin wa mahaddu dzalik. Apa jadi sebab laki-laki itu jadi bermuka dua, dan definisi bermuka dua itu apa, supaya kami bisa menjauhi akan sifat bermuka dua ini. Pertanyaan diajukan kepada Imam Al-Ghazali. Nah, jadi mudah-mudahan paling kada kita di RT itu salinglah terbuka, baku kumpulan, kemudian merumuskan masalah sedikit demi sedikit. Nah, terutama yang dipikirkan itu adalah ilmu dan ibadah, ya kah? Jadi diadakan yasinan, ceramahan misalnya di kampung nih. Nah, bagus dan didukung itu oleh masyarakat kayak itu, ya kah? Jadi di kampung situ ada bededangar dan dibisai masyarakat agar sama-sama bagus. Nah, jadi ya kah? Nah, jadi jangan di rumah, oh kayak itu. Nah, cari jua penceramah tuh jangan jua nang tutui berait, jangan jua. Jadi menjadi penceramah ini jangan hantam beramuk, jangan jua mek pulang karena rusak. Jadi harus ada di kampung itu ada majelis ilmu, ada majelis ibadat. Nah, ya kah? Jadi mun di kampung nela kadada kegiatan beribadat kayak apa yo kampung itu, maka walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakat. Kalau satu kampung itu beriman sudah, wattaqau tapi kada kelihatan ibadat, ibadatnya kada kelihatan, amun kelihatan ibadat la fatahna alaihim barakatim minas sama. Nah, dipikirkan kayak apa nih? Ya paling kada acara tahunan, bulanan, atau mingguan. Nah, itu karena la fatahna alaihim barakat. Lalu karena jadi orang kampung sini nang sebelah rumah ngarenggin rukun tetangga, nang ini kenal lawan ini kenal lawan ini, jadi nyaman mun cucu bakal lahir. Nini lawan nini kenal sudah. Ini kada tetangga sebelah ni kada tahu siapa. Orang ada betakon, yang tahulah Pak Haji Utuh nang mana lah ya. Ada haliga rumah seorang orangnya. Kada suah lalu betetamuan. Ini sibuk, ini haur, ini paring. Jadi kapan ada rukunnya? Kapan ada keakrapannya? Jangan juga terlalu akrab. Terlalu rukun, bamamalaman di pos jaga nih. Ya Allah, mulai Mbak Isa sampai subuh duduk dikumpul itu lelakiannya. Bini makam begaru. Itu terlalu rukunnya. Ya, kita artinya kenyamanan, nyaman diatur. Jadi aja amunnya 1 tahun 2 tahun begamatan menggawi pasti ada hasil asal digawi. Baju gin mun dijahit tuntungai biaram 10 tahun tuntungnya asal digawi mun dilihati aja minta dah. Jangan nang bajunya jadi tatakannya belum terjadi lagi. Ini generasi muda nih gampang aja ikam ada mangali, cuma ikam harus belapas. Bila tugas orang jadi RT kumpul bubuhannya kumpul pian bertahan tulu nih bingung. Kenapa jadi bingung ya? Iya pian juga mana ngajuti mugesakan jadi RT. Nah kita begotong royong aja. Apa yuk masalah di kampung sini? Jadi orang kampung perajak pada bakal lahian di sini. Apa kerana bakal lahi? Kucing ya. Misalnya kan sebutek. Jadi kami kata karuan guring atap rumah kami buntus.
kucing bergulung di atas atap, gugur ke kamar, maka kami asik main. Kucing gugur adalah kucing terkejut, kami siup. Apa kucing mambur di kampung misalnya, itu atau apa, masing-masing kampung itu kan ada masalah masing-masing nang harus digamati, diatasi. Ranting pohon misalnya becungit ke jalanan, berapa buting dah bulang tuan guru sangkut ranting situ. Banyak itu ada diperhatikan. Abagamatan itu. Jadi jerneng RT ini pian maangkat ulun bila ulun menagur, asal ulun bujur maharap pian maase. Bila ulun kada bujur harap tagur, karena ulun juga manusia biasa. Pada kegampangan rame status RT ini status saja, tapi gotong royong juga nang tuha dituhakan, nang anum dianumakan. Dasar kayak itu juga nang tuha dituhakan, jurlah nang anum mula dituhakan dianumakan. Jadi tapi rame, cuma ini RT ini nang harus diasi keputusan sidin. Bila ada persimpangan perselisihan, sidin ngambil keputusan sidin. Jadi rame. Ya Allah, jangan sampai kampung-kampung dimasuki oleh orang-orang yang akan menghancur sesuatu. Hanya satu kelemahan kita, tidak ada kerukunan. Tidak ada kerukunan. Haji apa? Di kampung pian itu adalah hong bajilah aja. Asa kada datang di sini. Bahpian nih Pak Haji kata ditahu. Kenapa geram? Jar Pak Haji, asa kada datang. Pian nih, pian percaya aja ulun. Akhirnya aku percaya di sini. Membukti kada ada. Aku lihat santai aja, kampungku ramai, damai aja. Jar pian. Apa geram bukti? Ulun melahong udah pian tiap hari. Kampung pian. Ada lahong. Han kada tahu masuk lahong. Kada tahu masuk orang berjual obat di kampung. Kada tahu. Karena kada ada kerukunan ini lah. Mun rukun dan damai tahu jadinya ada lahong masuk. Mun bagus saja niatnya kada apa-apa. Mun kada bagus jangan hongai. Kami cegar menyupanakan kampung kami. Kampung kami di sini bermajelis. Kamu lahong lah. Maka bubuhan pengajian kamu tawari. Jangan gini. Kada kaitu pangkasar bapendernya. Apakah caranya? Jadi tuan rumah ada nang urang nama menyewa, minta maaf kami kada menyewakan, ada sudah nama menyewa. Pokoknya kada hendak tuh bang tahu badan itu lahong. Ini kada malah digaduh lahong. Kada bayar bulanan kada apa hongai aja. Aja malam ini 2 kali pokoknya lunas sebulan. Nah kayak apa? Jadi kadada kebersamaan lawan kerukunan. Karena obat masuk ke kampung andak di Buncu ada nama menggaduh, lalu kada tahu. Akhirnya sekampungan doh penjualannya di majelis. Kira orang mau jual pentol, sekalinya berjual obat. Nah jatah nyunyong boleh. Aturnya beli ke Trisakti ini tak pasar lama situ kendaraan. Amunnya di gotong royongi di kebersamaan tahu jadinya. Nalah kepada jamaah sekalian yer RT, apabila ada orang nang tacut-tacut mencagar mengganggu kestabilitasin. Arti stabil tadi bang, terganggu kita jangan ada di antaranya. Mencagar bakal kalahian kesini kita. Nah bubuhan pian-pian nang bisi rumah sewaan, jangan menyewakan membarang kepada orang, jangan sewakan kepada orang-orang nang kada tahu identitasnya. Amunnya kena kampung kita nang damai ramai nang ini jadi kena kuburan. RT siwara jadi jar kampung. Mun kami keperluan duit pang kada kau lagi bindah. Anta baruan bore juga panglanang betapun kampung ini. Jangan jar RT kesian karena kita kada apa-apa pang nyaman lah. Mun nyenang ketujuh bakal laki aja no di muka rumah maasa parang orang mencengangi timpasnya. Nyaman lah pian menyewakan ke situ. Ilah jar
Nah, karena ada orang nang lain namanya wakan nang beribadat napa. Nah, baik nih itu nyatanya tapian. Oh ilah jangan. Dan orang baru ini perlu digamati juga. Amun kaitu berataan lalu rami. Mudahan kita selamat dunia dan akhirat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ampuni dosa dan kesalahan kita. Ke situ dulu dah. Afdhalu dzikri ba'da